Wonderful. Asisazithandazeli iproblem bamazidlule ngoba sifuna ukuprove ipoint, sifuna umbonisa uTsathana ukuthi zikhona, siyahlala entsindisweni, zikhona, masikesuki, masihlale, asinawo, zikhona. Let me tell you something. Hlala phansi ndiyavala. Ikolele mic ebheda. He called the end from the beginning. Voice may ndiyayazi bakhona bangasini. He called the end from the beginning. Wasazi isiphelo kwasekuqaleni, wakonyula ihlabathi lingekasekwa. He called the end from the beginning. Ingekaqali le problem onayo ubese sazi isiphelo sayo. Kodwa abantu abandiva, that means ukhona umuntu oyaziyo le problem okuyo, wazi nesiphelo sayo. Don't worry about the problem and go thetha naye. Suthetha ngeproblem, thetha ngesolution which is already there. Seyikhona isolution yale problem. Akuzuhlala kunje. Akuzuhlala kunje. Akuzuhlala kunje. Kwanzima nokuthi amen. Akuzuhlala kunje. Ufuna bamethembayo. uThixo kuThixo waye wonke umuntu omthembayo. If uyamthemba uThixo, he becomes your God. Into ayifunayo kuwe ukuthi yenza njani? Thembe. Cela ukubona abamthembayo. Cela ukubona abamthembayo. Ukubona abamthembayo. Awutsho wena omthemba uthi in thee, oh Lord, I put in thee, in thee. Baba kuwe ba kimegeba seba kuwe baba baba kimegi tema kuwe baba kimegi. Hallelujah. Ungatsho uthi ngeke ndiwe uThixo ekhona. Uyadinga ukuyibona lento uThixo ukuthi awuthembanga wena, uthembe yena kule meko kuyo, because nguye yedwa okwazi ukwenza abantu bohlukane nezono. Nguye yedwa, akekho umuntu okwazi ukuziyekela izono.
akekho ndithi akekho, ndiyaphinda ndithi akekho. Nguye yedwa okwaziyo ukukhupha abantu ezonweni ngoba usithathe out of the world and bring us in the world, and he doesn't want us to be off the world. He is busy at the moment taking the world out of us. It's his duty. Ungamphazamisi kuye okhupha ihlabathi kuwe. Money can take you out of the country, but money cannot take the country out of you. Onemali eninzi ungakuflya nje eNigeria libele akuve kumandi kwaziwa. Abanye abantu bake bavuyele nokwaziwa ngumfundisi. Yintoni nerongo apha? Lento ngane yayigxeka nje into ndiyithetha yintoni erongo xa usaziwa ngumfundisi? Yumvile uyandazi tata. How much more xa usaziwa nguThixo? How much more xa kuthiwa waziwa ngubani? Uthini uThixo kuwe namhlanje? Uthi ihlabathi lingekasekwa ndakwenze njani? This is very powerful. This is very powerful. Ningakhohlwa ndithe umuntu ongenguwalapha ebandleni angagcinwa apha. Kudala bendifonele bethi hey tata ngomzalwane ndithi myeka mpe ayinguwalapha. Oh engasave intercessor ndithi hayi kwayile ndlela ebethanda zeyibibonisa kade uba uyedlula. Ungazikhathaza ngomuntu odlulayo. Kakade isaqhwithi siyavutha. Kodwa ezalapha sithula ukunyathela. Sibabona begijima bebheka phambili. Uyibona iyakazi ibheka phambili. Ithethu ithi ndizobethemba njalo. Inkosi yami. Hallelujah. Ndizobethemba njalo. The meaning of that word. Begin about Daniel. Daniel, he fasted for 21 days. Ethandazela ingxaki ebeyithandazela. Wazila iintsuku ezingama-21 kuDaniel chapter 10. Kuthiwa kusuku lokuqala ezila ukudla lavakala izwi lakhe ezulwini. uThixo wakhupha ingelosi wathi gijima uyonika uDaniel lento ayifunayo. Yaphuma ingelosi ithe xa ilapha emkhathini waphakama idimoni elikhulu, ingelosi kaSathane. Ithi iBhayibhile xa ibisa ingelosi kaSathane ithi Prince of Persia. Ufastile uDaniel, ufastele ingxaki yakhe. Ngosuku lokuqala yakhupha ingelosi yezulu yathi xa isiza apha emkhathini isemhlabeni kuDaniel efastile, yaqhamuka iPrince of Asia yavala ngaphambili. Yawuthi awuzumnika uDaniel lento ayifunayo. Kwaliwa. Hey, kwaliwa. Day 1 usenziwani? uDaniel ufastile uyathandaza. Day 2 uDaniel ufastile uyathandaza. Day up to 21 days impi ibophile emkhathini, kuvalwa
Isicelo sikaDaniel sivalwa zingelosi zikaSathane. Thetha nabantu ekudala bethandaza, into zabo ziblokwe emkhathini. Basaqhubeka bayathandaza, ababoni solution kanti bambene emkhathini. Why break ifasting? uDaniel impendulo ingekabikho. uThixo wambona ububreaki upingelo senkulu egama lawo linguMikhayeli. Wathi Mikhayeli, leqa ingelo sebendiyikhuphile iqingile, ayikwazi ukudlula. uLucifer ingelosi kaSathane ibambile emkhathini, ayikwazi ukuyofikelela into yakhe emhlabeni. Wagijima uMikhayeli, wafika ibambene impi. Kodwa wathi xa ifika umamela indlela alwa ngayo uMikhayeli. uMikhayeli is very powerful. Uthi kule ngelosi lesu sezulwini, uthi awubuye umva, ikhona impi engafuni wena efuna mntu. Uthi Sathane, Sathane uhambe uyifunda kuJuda, uJuda 9, incwadi kaJuda u9, apho uSathane uthatha isidumbu sikaMoses. Kufika uMikhayeli, indlela amshanga akathathi ikrele, akalwi naye. Uthi jonge Sathane, uThixo uyakukhalimela. The Lord rebuke you. The Lord rebuke you. uSathane akanyamezeli apho kuthiwa uThixo uthi. Ayabandiva babathi uThixo uthi, the Lord rebuke you. Kuna situation obhekene nayo, you need to confront the devil. Kuyanyanzeleka ukubhekana noLucifer, hayi omnye umuntu, ngoba siwanikiwe amandla okunyathela inyoka. Ungathi Sathane ndiya kurebuke, awuthethe ngokuwena. Yithi Sathane uThixo, uThixo uyakukhalimela. Wathi uSathane ngenxa yoba uyeva uba kuthiwa ngubani lukhalimayo, umbona uSathane esayoriveya. The Lord rebuke you. The Lord rebuke you. uThixo uyakukhalimela. uThixo uyakukhalimela. Awuthethele uThixo kule meko yakho, awuthethele yena. Kuthiwa when you resist the devil, he will flee from you. Uyabona uSathane xa ungamnaki uzokushiya. Kudala uthandaza ukhalima usenze yonke into, kodwa ku-2014 uphelile. Ndithi mna xa ungena ku-2015, yithi Sathane uThixo uyakukhalimela. Sathane uThixo uyakukhalimela. Emtshatweni wami uThixo uyakukhalimela. Sathane moya ndini wamatyala, uThixo uyakukhalimela. Moya ndini wokohluleka, uThixo try it. Try it. Try it. Use your faith. Ubukwabeka ifaith phansi, umlimithile uThixo. Ndifuna ukuthi ufika indlala ikuphethe kodwa uyaphangela. Ufika uvula amafestile, uthi ndlala,
uthetha nento ongayiboniyo. Sometimes ukufuneka ibe ngathi ingqondo ayisebenzi. uThixo uyakwazi ukukubeka kwimeko ukuthi ube ngathi uyakhawukelwa, ngoba zikhona into ezingazulunga usenormal. Funeka ube ngathi uyakhawukela, uvula amafestile, uvula umnyango, uthi dlala uThixo. uThixo matyala, uThixo kukhula, uThixo uyakukhalimela. Jonga indlela esuka ngayo ingelosi. Ukuthi gqi uMikhayeli ivula amehlo. Imamele uzothi njenga nawe xa ufika ekhaya uzofika uSathane evula amehlo ekumamela uba ubuya nantoni emchila nkukhu. Yintoni ozanayo? Uzofuna ukwazi uba yintoni entsha. Uthi Sathane andiphathanga nto, kodwa Sathane Sathane uThixo ndithetha nabantu asebekhulile kodwa yathi xa isuka le ngelosi yaqala yajenga ebusweni. Yadeda ive igama likaThixo okhalimayo. Kuthiwa yedlula le ngelosi, kuthiwa yafika uDaniel ehle echophe ngasemfuleni. Yebazalwane, yafika uDaniel echophe phi? Ngasemfuleni.